Happy Sabbath. A lek vai. Na cim lua uh hia? Na cim kei vo. Kei hih lai-ah kong pai nadinga nai bangzah tu ka hiam cih na sim dih ve vua le hehpihna tawh. Nashville pan Chicago nai 2. Chicago pan Denver nai 2. Denver pan Tokyo nai 12. Tokyo pan Kuala Lumpur nai 7. Nai bangzah? Eh? 23. Kei nai 23 tu ka hi maw, no nai bangzah tu ta? A na vet lo ding maw? I lo hiam maw? En. No a pen na tutna uh nuam lo, ut le hi ci thei, ut le hi ci thei. Ko a pen vanleng tungah. Hih lai-ah Mangkangte khat, hih ah Mangkangte khat tu in ah, nang ko pai ding nei a ka cih leh, kei Philippines pai ding ci, bang hih ding ci. Tuma kum 20 lai-ah kei Philippines ah Cebu ah missionary sem in ah, tua pen ka tate tun hih tan pha ta ahih ciangah, nidang lai-ah ka nasepna tua a etpih dingah pai hing ci, a tate tanu nih tawh pai e mah. In hih lamah pa, nang ko pai ding nei hiam ka cih leh, in Indonesia pai ding ci. Indonesia bang hih ding nei hiam cih leh, Indonesia pen a mite nuam mahmah in ken nuamsa hing ci. Kawl amah Indonesia a teng ngiat dan ahi ve. In amau gol laih cianga, mi tutna thum hi na, amau gol hi na, kei a laizanga hi ci keukau. Khuk la kha mei taw la. In hih bang min kei le kilawm. Hih cih leng pai khia le kilawm hi ven. Min lua kisa maw. Ina Topa ina thupha hong pia ina hih lai-ah. In gamlapi. A vekpi a kong lenna a tai pen ka gawmgawmte hih pan Kuala Lumpur le Tokyo pen, tai 6000. Tai 6000. Ina Tokyo pan Denver pen tai 13,000. En, hia lam bel gen vet kei ni ina. Tai bangzah a leng ka hi uh hiam cih leh tuipi tung pan ina pi 40,000 ci leng. Tai 7 le. Hehpihna tawh bangzah hi ding hia? Pi 40,000 hi leh tai bangzah? A le, tan 4 ong lo maw no? Se na le ma ta pi tong pi ta kai na se na kai ta tan zu se tan zu ta fa lo. Ngah nawn lo maw no? 5281 mai. 40,000 hi leh tai bangzah? Tai 7 le a lang. Sang mahmah hi ve mawte. Tua ciang ka tuahsuk bekbek uh pen minute 45 sawt hi ve aw. Hi ciang a landing bek maw. En, tua banga hong pai hi ngei hehpihna tawh. Kei zong a na lo taka hong gen ding, no zong a na lo taka hong ngaihsak ding maw. Lungdam mahmah ei. Tua ciangin ah hih laibu, i siapa thu, siate thusiamna tawh, le hiah Sia Thang Khek i hong vaihawmpihna tawh laibu ka print hi na, bangzah man ding hiam bel thei keng, ina tuma kum 10 lai-a ka at hi. Tuma kum 10 lai-a ka at hi na, tun bel update at kik ding leng update tampi tak om in cin, a hiang hih pen biakbuk tawh kisai na a basic maw, a basic pi hi na, ko kiangah America ka bawl hi na, a veka bei khin in hih lai-ah tun siapa in i vekpi na i ngah theih nading ci hong bawlsak in, Kawlpi ah zong tu nung in ah meihtuku in kihawm pak mate. Kawlpi ah zong kibawl in ah, hih lai-ah kibawl nai lo. In tua pen siapa kiangah kila thei ding hi ci a sungah, biakbuk tawh kisai. Tuni-a kong gen. Tuni-a hih sungah te hong gen lo kai ve ken. Bang hang hiam cih leh no a laibu hiah nei ding na hih ciang ua, ahi mah ken hong gen kikkik leng kithuap ding ahih tak ciangah cin. Hih sungate hong tam gen lo. Hih sungate, hih leh, hih na sim, hih na sim dingin kei kong gen teng ngai leu cin telsan ding. Mate, tua dinga kong na khat hi ei. In hehpihna tawh hih bu khat bangzah cih tel lian keng in siate kiangah na dawp un la. Tua khat maw. A le tuni-in ah a thu nihna, section nihna pai ni-in ah i thulu dingin ah bang a le guai den a chairman pa gen. PowerPoint a ngah nai diam? Kei tho in ciah ning ci hi in ah. Kua thu hi ding a le? Tapa Taimangpa thu hi le kilawm mate, a hiang hi vet lo. Kei mahmah ka cihna hi maw? Ai na, kei mahmah Topa kiangah ciah ning cihna hi guai. PowerPoint te i ngak kawm in ah, kei ka omna pen, ka khua pen, themcilik hong lep ning in, mai nipi AY ciang a full in hong gen ning in, themcilik hong lep ding kai ve. 99 kum a, 99 kum a kei hih lai-ah, Malaysia hih lai-ah, Jalan Alor a kici na tua inn khat ah om in ah. Tua ni pen ko nasem in Sabbath ni tawlngakna ka pu kiangah ngen in ah tua ni pen puaisate kiangah ko ciah. Ka ciah uh leh, ka puaisate un pen hih dan mah hih ciah heuhaupi khat hi in ah, a tungah phek hih bel sual hi in ah, hih a hun lai taman talen hi in ah, tua tungah a ut teng lum in, zu dawn den dawn in tua, hih sungah zu la nam mei, za la khuei ko om zo lo ka hih ciang ua hih a inn khum dawn ah tua zan giak e. In tua inn khum dawn ah giak in tua hih a tunitak AY a thugen ding pa Seden, Khuakhai tawh ko giak in ah. Tua leh zingsang nai 4 pawl ken mangman kai ve. Zingsang nai 4 khawng khat ah mangman in ah, tua ka mangmat pen bang hiam cih leh, Kaptel ah Abraham Rangoon hong pai. Abraham Rangoon i theihna guai. American te kumpipa mate. Abraham Rangoon hong pai in ah, tua leh tua Abraham Rangoon pen tansi ding, tansi nohset ding a mi tansi zihziah ahi ve. In tua leh kei zong va tansi, ka tansi leh ka mai-ah ka tupa Thangpi om in tua khit kei a nihna. Kei a nihna in tua Abraham Rangoon, Thangpi in nohset in tua khit tak ciang zong ken nohset in ka nohset khit teh kei khang lo. A bang dia hih American kumpi khawng mangmat ka hiam ci ahi ve. In tua leh a nitak cianga Zangkong pana phone hong pai in ah, hong ciah mengmeng in DV Paute America pai ding ci. A lai sai mang hoih nge lai ve maw. Leitungah ka suah ka khan tua banga mang hoih ka matna pen hih KL hi zen ve aw. Amen. Malaysia hi zen ve aw tua bang mang ka matna. Maw. En, tua hi in Topa'n hong vaihawmsak in ah, America ka tun teh tua tai kawikawi, kai kawikawi in tua ka omna inn pen Abraham Lincoln i suahna tawh mawtaw tawh pai leng nai khat le lang bek. In tua hi in ah Abraham Lincoln suahna inn zong va en in, a inn uh suang singpi tawh a ki-um hi in ah, amau a inn gei uh ah ei dan a, inn lam dan a tuikhuk kiukeu khat nei in tua tuikhuk ah tui a tawina khawng uh e. In Abraham Lincoln te i tuikhuk khawng va en kai ve uh a, ka mang Topa hong piak hi in ah. Tua hun lai-ah ken bangmah thei lo, America pai ding zong thei lo, Topa'n vaihawm in, hih KL pana Topa'n America ka pai nading mang hong mansak in, tun hih lai-ah KL ah Pasian thu hong gensak i biak Topa hi. Amen. Pasian in i mailam nuntak ding gel hi lo hiam mate, na ci un ah. En, Jeremiah sungah bang ci, note mailam ding a gel kei mah hing ci lo hia? Note a ding na mai, na siat nang ding uh hi lo. Note phat nading keiman ka gelsak hi ci. In zan in ah hih poster mu in ah, ka muh lian zingsang in ah, tho in ah, siapa lum lai in kei ka thawh tak ciang hih ka muh tak ciang in ah, Aw Topa, nang tuma kum 25 lai-a, hih lai-a ka thugen ding Topa nang na gel hi lo maw, lamdang si cia ci kai ve. In tho in thu ngen kai ve ah. Pasian i gelna hi. Tuni-a hih dana i kimuh khop a, Pasian thu i kikop pen, kei gel hi lo, no gel hi lo, Topa gelna hi. Topa gelna tangtung hi. Amen. In vekpi in ah tua i geelna, Topa geelna pen bang, nang le kei in i vekpi a khat zong pe lem lo a, vantung gam i luah nading Topa geelna hi. Tua geelna sungah i vekpi in kihel hi hang. In tua Topa geelna sungah tuni in ah Topa sungah tha la ding hi hang. Piangthaksa, Jesu itna in ah hong zawhsa hi ding hi. In Jesu hong itna pen lamdang mahmah hi ve. In tua Jesu itna in nang hong lawng leh maw, leitung khempeuh nang a dingin hong vang heuhau mai ding ahi ve. Na mai-ah a zing khempeuh Topan hong vaksak mai ding hi. Tua ahih manin tua khuavak na deih hiam? Tua lungnopna na deih hiam? Tua Jesu kiangah tuni ciah kik ding hi hang. In i thulu pen bang? Inn hong ciah ing, tuni i inn ahi Topa kiangah i om omna pan ciah kik ding hi hang. Amen. Ai le, tuni in ah i thulu a nihna ding in ah, kei tho in ciah ning ci hi in ah. I gensa, Johan a lian 12, a neu 32 ah, leitung panin kei hong kikhaitoh ciangin ka kiangah kua teng ka la ding ci a le, mi khempeuh ka la to ding hi. Tua mi khempeuh lakah nang na kihel diam? Ei zong mi hi ve hang mate. Na ci uh na, ei zong mi hi ve hang. Mi khempeuh lakah i kihel zo diam? Topa ngimna geelna hi le mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi. Topa deihna hi le mi khempeuh tawntung nuntakna Topa in hong pia nuam hi. Topa in mi khempeuh hong cidamsak nuam ahi ve. Topa in mi khempeuh ama hoihna hong pia nuam hi. Ok, dena i sinna repeat kik ni ei le. Dena puan pen nam bangzah, khala bangzah? Khala li, a khatna bang? A khatna zaw Topa kumpi ahihna, a sisan, Topa Jesu sisan, a khatna pen Topa Jesu i mawh bang lo nuntakna, tua ciang a kang pen bang? Jesu i dikna. Tua takteh, Isaiah 61 a neu 10 sungah, Jesu in ama dikna tawh hong tuam hi a cih takteh, mawhmaina bek hong pia hi lo. Aman bangteng tawh hong tuam ahi a nang? Hehpihna tawh, thu li tawh hong tuam ahi ve nang. I tel, na ngaihsun khau na dena ken hong gen lo, ahi a, no na ngaihsun khau tam maw ci pian giugiau e. Tua takteh dena puan a kigan nam lite in, Jesu dikna in, Jesu dikna puanpi ka silh kha hi. Jesu dikna puanpi in nang hong tuam hi cihte thu li tawh hong tuam hi. Amen. Jesu pen i bang hi ding, nambat khat, i kumpi ahihna hi. Amen, i tel theihna. A sisan in bang limcing, Jesu in ah i mawhna hong maisak pa hi. Tua khit takteh Jesu in ah ama hoihna tawh hong tuam ngiat, aman thukham khempeuh, i kalhna khempeuh aman a khin pa hi a, mawh bawl lo Pasian hi in ah, nang pen Topa mai-ah mawh bawl lo Pasian, tanu tapa na suah theihna pen Jesu hang hi. Jesu in tua dikna tawh hong tuam hi. Amen. Tua bek tham loin puankang in bang limcing, Jesu dikna hi. In righteousness, maw, in holiness, in nam nih in gen ni in ah, puankang pen ama dikna bek tham lo bang, His holiness, ama siangthona, siangthona lim hong lai hi. Tua ahih manin Jesu dikna puanpi na silh nak leh, Jesu le na kumpi hi ding cin a, Jesu hangin ah mawhmaina ngah ding cin a, Jesu hangin Pasian mai-ah mi siangtho na ngah ding a, Jesu hangin ah nang pen kumpi nam a suakta hi teh. Amen. Tua ahih manin Peter sungah bang ci, note pen khuazing sung pana khuavak sungah a lamdanga Pasian in a sisan tawh hong hotkhiat kuate ci a le, kumpipa siampi namte na hi uh hi ci. Amen. Jesu hanga tua hamphatna ngah hi hang. I hamphatna li thei hang mate guai. Jesu i ngah nak le i hamphatna nam li ahi ve tua. Dena i sin puanpi, puan kong puan in Jesu a sang mite i san hamphatna nam li a gen hi maw? Ok, tua a ngah dingin Topan tunin hong sam a, in keimah in singlamteh tungah khaina ka thuak leh mi khempeuh ka kaito ding hi, ka kiangah ka kai ding hi ci hi. In Adam panin ah Noah hun ciang dong Pasian biak nadingin biakna tau khat bek kizang hi. Lamdang na sa uh na. Abel le Kaina ten biakpiakna hong pia hi ven maw? Tua pen i mitkha. A hiang tua mai-a dena dena i gen Piancil a lian 3 a neu 24 a hehpihna tokhum om inah, hehpihna a nuai-ah thukham 10 om inah, a tungah hehpihna tokhum om inah, tua hehpihna tokhum pen cherub vantung miten cingin, a laizangah Shekinah kici Pasian om in, Pasian vangtang inah, tua Pasian vangtang pen a gal pana na et tak cianga meikuang banga ta zialzial in tua pen Pasian vangliatna hi in, tua pen Eden huan a mai lamah kikoih in, Pasian a bia ding khempeuh in tua mai-ah hong bia uh inah, hong bia in tua mai-ah hong pai in, kum bangtan, bangtan hong sawt hiam cihleh Noah khang dong tua biakna, Pasian, Eden huan mai-ah Pasian biak, Pasian hehpihna tokhum mai-ah Pasian a bia khempeuh in tuuno go in tua lai-ah hong bia uh hi. Tua ahih manin Adam khang paninah Noah hun ciang dong biakna tau bangzah kizang? Khat bek a kizang ahi ve. Ngiat ngeu zen. Mate, biakna tau. Tua pen a phualpi ci ni maw? A phualpi. Tua limcing dinginah, Topa in bangci, Samuel sungah bang gen, biakna mun dinginah koi teng ka teel hi ci a le, Jerusalem ka teel hi ci. In suahtakna hong ngah khit uh takteh, sal pan hong suahtakna hong ngah khit uh takteh, hong paito inah, a hunhun a hong kilaihto in Jerusalem biakinnpi tawh hong khawl hi. Tua pen, a hunhun inah a paito dan tuni en ni maw? Ok, Piancil a lian 1 a neu 3 a neu 21, Topa Pasian Adam le a zi ading savun puan bawlin amaute silhsak hi. In tua savun, tua tuuno in bang limcing? Jesu Calvary limcing hi. Tua le hotkhiatna koi pan kipan? Adam le Eva tawh, Adam le Eva le nang le kei hotkhiatna i ngah dan kibang ahi a, kibang lo? Kibang. Amen. Tua pen Seven Day te i tuam diakna ahi ve tua. Seven Day Adventist te pen pawl dang tawh i kibat vet lohna, Lai Siangtho tungah i kingakna tua hi. Adam le Eva le, Adam le Eva ten zong bang Jesu Khrist upna mah tawh amau gupna na ngah hi. Tuni in nang le kei zong upna mah tawh gupna a ngah hi hang. Adam le Eva in Topa Jesu singlamteh tungah a sih pen a mu na? Mu lo, a hiang amau upna tawh bang na hih? Um uh ahih cianga thukham hehpihna tokhum mai-ah bang tawh biakna na pia uh? Tuuno tawh biakna na pia uh, upna tawh. Tua hi tak ciah Jesu Khrist upna tawh amau dikna na ngah a, nang tunin singlamteh tungah Jesu sih na mu na? Mu lo. Zan diaka note khawng a naupang vive. Zan diaka suak vive. Mawk uh teh, kei khangham mahmah ka kisak leh na siapa uh sang nau zaw ka hi aw, kum 2 a nau zaw. Hi lai ka hi ve. A kum bel gen vel lo ding. Sia Daniel pen kei uh sang kum 2 a u zaw hi ve. Ngai de. Zan diak mah a suak. Topa Jesu si i muh lohpi a. Si a hia si lo? Na muh lohpi. Na muh lohpi. I um veleh. Aina, i um veleh. Adam le Eva in upna tawh gupna ngah bangmah in ei zong si hi cih upna tawh Jesu hangin dikna. Dena hamphatna bangzah ngah hi a le, nam li bang i ngah veleh. Amen. Adam le Eva te zong tua gupna mah hi. Tuni in zong ei tua gupna mah hi. Singlamteh tung mah limcing na hi hi. Ok. Bang hanga Kain ah biakpiakna Topan sang lo a le? Ha? Bang hangin Kain ah biakpiakna Pasian in sang lo hiam? Ok. Ama deihdana bang hanga gamta? Ama deih, ama ut banga bang hanga bia? Ok. Ama Ama ut banga a biakna in bang hanga mawhna suak hiam, san theih loh suak hiam? I ngaihsun dia, hehpihna tawh. Aman ama hoihsak pena Pasian a biak pen Pasian a dingin san thamcing lo bang hang suak thei hiam? Biakpiakna a man khat Pasian in koih khin ahih manin tua tawh kituak lo ahih manin kisang thei lo hi. I tel thei diak guai. A omsa Pasian in hih danin bia ding hi cih khat om gige pen ahi lai-a khat i va koih pen Topan sang thei lo. Tua ahih manin lampi vantung gam i ciah nading lampi pen Pasian in Jesu Khrist tawh lampi khat a khun khit nungsang lampi dang tawh kiciah thei lo hi. I tel thei dia. Jesu lo tawh lampi dang om thei lo. Ciah kik nading Jesu tawh lampi khat sial khin napi in lampi dang va phuan sese cih pen Topa ading san theih hi lo hi. Maybe Pasian mai-a san dingin tuk a luite an limci zong hi kha ding maw? Aina khaigui khaigah pan ahi zongin ah a limci pen zong hi kha ding e. En Khanan gama lenggah bangzah gol cia le guai. Mi nih in zawng ci zazen, tang khat i gai dia. Baw tua khai khat mawk pen mi nih in zawng ei leh khat na gai dia nang. Tang khat gai zo lo kha thei ding hiang. Mate, na ciu na. Ka suah ka khan lenggah hai ka sak mi khat mu kai ve. Amah pen khamtungah om hinah, America ang pai hinah. Hihte pen khamtungah kine mengmeng lo hi ve aw cinah. Pong nih khawng gai zen ve aw. Lenggah maw. Pong nih gai ahi ve. Ei a leh tua bawk mi nih puak pen a tang hi cia bang cia pha ding hiam thei lo, tang khat i gai tam hi di ahi ve. Aina Pasian a san theih lohna pen bang hang? Dena hiah Pasian i sial lampi pen bang? Jesu sisan tawh hotkhiatna lampi hi. Tua lo lampi dang om lo hi. Tua hangin Abel ah i biakpiakna kisang thei lo hi. Tua pen a man pen hi ziau. A man tua zui lo ei ciah a ut bangah a bawl ahi ve. Tua zui hileh a ut dan a bawl lo ding ahi ve. Tua ahih manin tunin Jesu kiangah i ciah ding tak ciangin, Jesu kiangah i zuat kik ding ciangin, ei ut thu tawh a ciah ding hi lo hanga, ei hoihsak dana pai ding hi lo a, biakpiakna zong ei lem i sak dana biakpiak ding hi lo. In tuni i phulgem nuam ei guai, Pasian in hong sangin ci-in na zuaupi. Nang nopsak tawh Jesu in hong sang ding hi lo. Amen. Pasian deihna, deihdan biakpiakna bek Topa in hong sang ding hi. Music tumte siamin nuam kei ei tuni. Tua tawh Topa in hong sang ding lo biakpiakna. Pasian san ding biakpiakna pen ama khunsa le ama deihdan lampi i zuih bekin Topa in hong sang ding hi. Ei deih, ei hoihsak, ei nopsak tawh Topa in hong sang hi zenzen lo. Tua ahih manin mi tampi takte hih lai-ah dawimangpa in hong khem hi. Pasian biak ding tak ciangin ei lungsim tawh nop i sak tawh a bia dingin Topa in hong zol hi. Kain ah biakna bang kha ding hiam? Amen. Kain ah biakna bang kha ding hiam? Kei bel Seven Day a nei hi keng in ahi zongin, kei ngaihsut hong gen pong ning aw, na san theih kei vua leh lah, kal khat sung hi lel kaite, no muhna zong om om khol lo ding kaite, ka ut teng hong gen ning in, ta teng ciahsan lel ning in, in sakol lama Suan Hau in, pau lo phun lo ka ciah hi ven, ka nungah bang teng a gen gen dei dei a cih dan in. Mate. Kei hoihsak maw? La pen sa ziahziah ding in ah. A hiang thu i ngette music kitum kei le deih hi ngei. Dai khipkhep a thu kingen ding pen deihsa hi ngei ken. Kei hoihsak maw? Kei feeling dan. Tua pen Pasian deih maw deih lo theih lo. A hiang kei hoihsak in a gen ka hi maw? Ahi zongin tuni-a i gen ding pen biakpiakna i piak tak ciangin Ei deih banga kibia ding hi lo a, Pasian deih dana kibia ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in Jesu kiangah i ciah kik tak ciang tuni i tot lampi in Jesu sialsa lampi mah ahi hiam? Singlamteh Jesu in ama sisan tawh a sialsa lampi mah ahi hiam? Tua thupi hi. Na pawlpi in tua lampi a tawn hiam? Na pawlpi in tua Jesu i sialsa lampi a tawn hiam? Vantung gam i tun nadingin pawl dang le Khristian le Khristian lote kilamdanna pen bang hiam cih leh, Khristian lote le biakna dang khempeuhte in Pasian pen amau deih bangin bawl tawm uh a, a lim zong bawl tawm a, aina a utna uh a koih uh a, tua ciangin a gol ding, a neu ding, a nak a sau ding, sau lo ding, a vekpi in bawl tawm uh a, tua khit tak ciangin bia uh hi. Amau deih dandanin a Pasian uh bawlin bia uh hi. Ahi hang ei Khristiante in i hih leh Pasian pen ei deih dan hi loin ama deih dan zui-in ah biakpiakna kipia hi. Amen. I kilamdanna tua hi ve. In tua pen dawimangpa in hong khem ta. Dawimangpa in hong khem in ah Khristian sungah ei ut ut a Pasian biak ding pen dawimangpa in hong khim ahi ve. Hi lo. Pasian deihna i zuihna tawh biakpiakna a pia dingte hi a. Tua ahih manin tuni-a i sak i late Topa in zaknop a sa diam? Tuni-a i phatna late Topa deihte ahi ding hiam? Tuni-in biakpiakna ka piak Topa deih ahi hiam? Tua i kisittel ding kisam hi. Tua ahih manin tuni-in i biakpiakna ah Jesu i santheih, Pasian santheih i theih nadingin singlamteh bulphuh biakpiakna ahi kul hi. Amen. Jesu a bulphuh, Jesu ngiat tawh kinga a biakpiakna i piak kul hi. Tua ahih manin hih teng nong pai tak ciangin Sia Thu Mung bia ding hong pai kenla, Sia Daniel ahih manin hong pai kenla, hih lai-ah Jesu om ahih manin hong pai zaw in. Amen. Jesu tawh kimu ding hong pai ding hi teh. Tua biakpiakna amah makai dinga Pasian in a seh hi bek lel in nang le Jesu a kizom ding hi teh. Tua ahih manin Jesu a tawntung in ah central worship hi ding hi. Okay. A zomah Noah, Noah in teembaw sung pan hong pusuah takteh bang hong bawl masa pen hiam cih leh biakpiakna hong bawl masa hi. Biakna tau hong lam masa hi. Tua biakna tau tungah bang hong hih? Ganhing siangtho tawh biakpiakna hong pia hi. En, Noah in ah ganhing siangtho tawh biakpiakna a piak in bang limcing hiam? Calvary, Calvary limcing mah hi. Amen. Tate Noah pen teembaw lamna tawh gupkhiatna ngah maw ngah lo? Ngah dek suai lo hi. Jesu Khrist a upna tawh aman teembaw pan hong pusuah tak ciangin biakna tau hong lam a, tua lai-ah Jesu mah, Jesu sialsa lampi mah biakna hong tawn hi. Noah i teembaw lamna khawng tawh suahtakna ngah cih bang mawk pen khem napi ve aw. I online khawngah a gengente uh pen ka gei-ah om leh paisin a ci nuam ngei, paisin kikum dih ni a ci nuam leh. Hih Lai Siangthote sim pha dih ni, hong pai dih ve a ci nuam kai ve. Aina, tua in Jesu Khrist mah limcing na hi. Okay. Ya, nu, na khangnote dong ni ne. Noah i teembaw sungah a lut le a pusuah bangtan sawt hiam? Ha? Ni 100 le ni 50. Sun 40 le zan 40 tawh bel guah bek a zui vaw. A teembaw sungah ni bangzah om, a lut vua kipan a pusuah dong ni bangzah sawt hiam? Ha? Za le? Sia Thu Mung, sang sit hi leng bel Sia Thu Mung a za kia ei. Na naupangte khat zong en theih loh pi a. Ni 100 le ni 50 nih vei gawm leng bangzah? Ni 300 sawt ei. Na sim leu cin. Tuicin a lut uh a kipan tuicin a khan dong ni 100 le ni 50 sawt a, tuicin a khan pan a kiam a pusuah dong ni 100 le ni 50 sawt hi. A vekpi in ni 300 sawt hi. Tua pen general knowledge maw. Ok. Naupang zong om, khangno zong om ahih ciangin a cim ding lau pian ka hih ciangin tua khong hel pong kai ve. In, na khat ci ding maw. In, tua khat ci ni. Ok, kamsang nun bang na gen hiam? Hih lai munah Adam le a tate in Pasian bia uh hi. Hih lai munah Pasian thu nial lo dingin kamciam pia kik uh hi. Leitung mite mawhna hong khanga tui tawh leitung a kisawp ciangin Pasian in leitung panin Eden huan vanah la to hi. Ahi zongin van thak le lei thakah tua Eden kiphut kik ding hi. A masa sangin van lian zaw lai ding hi. In Eden huan mahmah ahi zongin Eden huan mai-a Pasian hehpihna tokhum pen Noah ciang khut dong, Noah hun dong om a, Noah hun tak ciangin ah Eden huan ahi a, Pasian hehpihna tokhum ahi zongin vantungah kila kik hi. Tun vantungah om hi. Ok, tua pen kamsang nu tung panin kilang mate. Ok. Tua khit takteh, Noah khit takteh bang hun hi leuleu? Abraham hun. Abraham in bang a tapa hong pia in, a tapa a thah sawm lian le vantungmi in, "Hei Abraham, na upna Pasian in hong mu hi," a cih leh amau bang mu ci a le? Tuuno, koi laka om tuuno? Mang lak ling laka a awk. Ahi na sese na, khel sese vo. Pasian nasep pen khat veivei buaihuai mahmah. A bang lak pana, a gal khat a tuuno khat na awn na ding ve aw a ci na. Ci lo. Tuuno khat hong tai a ci na. Ci lo. Bang laka om tuuno ci? Ling lak. Ling lak, mang laka a awk tuuno. Topa Jesu pen, Topa Jesu pen mihingte a dinga hong kipiak takteh, vantung a hong tuaksuk ziau in a, a hun a cinteh hong si ziau na. Si ziau lo, amah bangah hong awk ahi a. I mawhna sungah amah hong awk ahi ve. Amen. Mihingte mawhna khempeuh a pua ding ahi bangmah a, mihing a hong suak in Nazareth khua i cih pen maw, amau hun lai-a bang hiam cih leh, leitung bup amau i, hih Middle East a dinga a khuaneu pen. Tua bek tham lo a, migilo te tenna khua hi zen ve aw. Bang tawh kibang hiam cih leh khamtung tawh kibang. America pan ciah, ciah toto in a, Los Angeles tung khawng vanleng tawh nawk lehang, nai 3 sung bang van a nawl pan i nawk pen khua bei nai mahmah lo, te zeizai kei. Tua teng in tuipi kantan in a, tuate Bangkok tung, Bangkok ni na, nisa bang kei, zan pipi mah tawh, te zeizai kei. En Kuala Lumpur bel ken zan mu kha lo, a lai a tu kaih cianga mu kha lo. Bangkok pen nasia lua kisa, lut airport te zong na om zihziah. Tua le Bangkok pana Zangkong leng, Zangkong pan vantung pan, vanleng tung pan i tuah lian le na zing lua kisa, koi teng lam hiam maw i pai nading cia et kei a om. I pai toto na zing tektek, na zing tektek, Zangkong tung, Zangkong pen nuam zaw lai in, inn zong a tho zong om se lo, bang zong om lo in, giak hithiat ci ni ei. Tua pana vanleng tawh Kawlpi ciah to, zan i tun i lup teh, hi ci hi ta ei ve, khua zing leh. En tho puan lo tawh ki-mu thei lo. En mei la pai lo, an huan ten veihteh zen ah, sorry, gen kha, gen khial kha zel ing. Veihteh zen ah mei mu tu in tua tawh an huan ci o ai na. En tua hi tak cianga, tua pen Kawlpi hi na, zingsang tho leng i kim i pam ah moh khawng na kizuak lai. Tua pana i khua tung nai lo, mawtaw tawh ciah to, Tedim tung in Kaptel va ciah. Zing lua kisa bang. Nazareth pen tua a bang. Amau hun lai-a siat tawpa siate khua, khuaneu penpen, a zawng penpen, migilote khua Topa hong suak hi ve aw. Amen. Tua pen nang hong ngaih man hi zen ahi ve. Kei hong ngaih man hi zen ahi ve. Nang le kei gum dinga. Tua hi na amah pen linglak manglak pana a awk tuuno hi. Amen. Manglak linglak a awk tuuno hi. En tua in, tua tuuno in bang limcing? Calvary mual tungah Jesu mah limcing hi. Tua hi leh Lai Siangtho hun lai-in thukham zuihna tawh gupna a ngah un a ngah lo. Hih a tel lo tampi om ei, i veng i pam ah i unau tampi hilh ni maw? Dawimangpa hih khemcipsa tampi tak tu i hi amau. Ok, tua khit takteh Abraham hun hi ta. Abraham hun khit takteh khang in kua hun hong hi ta? Moses te hun. Moses te hun in Moses te tungah hong pai takteh Moses tungah bang Pasian in bang na pia, biakbuk lamdan ding le biakpiak dan ding a veka na hilh kik. In tua ma peka gan biakbuk hong kipiak ma in gangawh biakpiakna om khin mate. Aina, gangawh biakpiakna pen hih pan hong kipan hi zenzen lo. Mi tampi takte in hih pan a kipan dan in gen uh hi, man lo hi. Maw, aina. In hih lai-ah mipi tawh gangawh biakpiakna bangci piak ding cih hih pan a kihilh tawm hi beka. Tua hun masiah khempeuh a family, family, innkuan, innkuan a biakpiakna a piak uh ciang bangci dan a pia ding cih pen Adam tungtawn a Pasian a hilhsa in, hiah Moses hun takteh mipi ading, gambup ading Topan a hilh pan ahi. Ahi hang tua zong bang limcing? Singlamteh limcing mah hi. Ok. Tua khit takteh Moses hun takteh bang hong piang ta? In Moses hun khitteh amau koi teng lut uh, Kanaan gam hong lut uh hi ven maw? Kanaan gam hong lut uh takteh a biakbuk koi teng a koih uh? Kanaan gam hong lut khit tak biakbuk om maw, om nawn lo? Bangci ta? Sinai mualah biakbuk dena pia hi ven maw? Eina Sinai mah hi pia hi ven maw? Kanaan gam hong lut teh e amau bangci ta hiah? Come on, come on. A bangci dan dai siang e. Kanaan gam hong lut teh hih biakbuk ko om koici dan? Bangci Adventist. Kanaan gam hong lut takteh, Kanaan gam ah hong lut ding tak ciang uh a tuipi bang tui a le, bang gun a le? Jordan gun hong kan uh takteh bang masa pen? Thukham 10 singkuang tawh hong hih uh ci o. In a van teng khempeuh, biakbuk van teng khempeuh kuan pua? Levi mi khempeuh in pua in a, Jordan gun kantan in Kanaan gam hong lut uh in a, koi tengah hong koih uh hiam cih leh biakbuk hong lam uh hiam? Shiloh ah. Ok. Shiloh i theihna, Shiloh ah kua teng? Kamsang Samuel a tenna Shiloh. I theihna? Ok. In tua Shiloh ah hong ngau in tua lai-ah biakbuk hong om in, in tua lai-ah thukham 10 singkuang om in biakbuk tua langlam in Shiloh ah biakpiakna hong pia uh. Ok. In hih pen Shiloh. Shiloh ah a om laitaka, Shiloh ah Pasian biakbuk a om laitaka, ci ni ei, tua hun lai in ah. In David kumpipa in mawhna lianpi khat hong bawl e. David kumpipa in mawhna lianpi khat hong bawl. A bawlna ven bang? David a nuntakna sungah mawhna nam nih a lian mahmah a kigengen nih bawl ahi ve. Khat pen Bathsheba tawh mawhna. Ok. A khat pen bang? A galkapte sim. Mimal bangzah pha hiam cih va sim ta dihdih ahi ve. Aina, dente thuk lut ni. In tua mawhna hong bawl takteh Pasian heh mahmah ei tak cianga mi tul bangzah vat ziau a le? Mi 30,000 bang si ziau maw? En hih lai-ah Second Samuel ah David ah a mi sim khit tak ciangin a lungsim sungah kisuang hi. Tua ahih manin David in Topa kiangah ka gamtatna hangin ka khial mahmah hi. Topa aw, tuni-in kong thum hi. Na nasempa khelhna hong maisak in, bang hang hiam cih leh ka hai gamtat mahmah hi, ci-in thum hi ci. Tua a thum nadingin ah bang mun hong lei hiam cih leh, bang mun hong lei hiam cih leh, Araunah a kici, Araunah a kici mi khat i buhcilna leitang hong lei uh maw? Ok. In hih pen i phawk, i et theih nading ci mai ni maw? I et theih nading a kong hi in ah, zom pak ni ei. Ok. In hih lai-ah Shiloh ah Pasian thukham singkuang hong koih in ah, Jordan gun hong kuan in Jericho ah tui hong la in ah, tuate Shiloh Philistine te kiangah kum sagih, kha sagih sung hih va hong laksak uh maw? Tua khit takteh Philistine ten Jerusalem ah hong puak kik in, tuate buk sungah hong tung kik. In tua teng pen a sau in hong gen kik ning ei. Ok. In tua hi in ah David in tua dan mawhna hong bawl ci uh. A bawlna, Shiloh ah a omna. In tua lai-ah Pasian ading biakpiakna hong pia in, tua ciang Pasian in a mawhna maisak in ah, a gam sungah mawhna khempeuh hanga sihna hong dai. In tua pen a mun na ciamteh un la. Tua khit takteh hih hehpihna tokhum Pasian singkuang pen a tangthu om dan. A tangthu om dan ah Shiloh ah Pasian kiangah koih masa uh maw? Aina Shiloh pana Jerusalem biakinnpi dong hong lut dan. Na hehpihna tawh na sim nop uh leh ci hi, ken bel a toma kong gen ziau maw? A Lai Siangtho mun hong ka at teng na la le uh cin. Ok. In tua khit takteh, ngen, pai toto nai ning maw? In David in ah mawhna bawl in, a mi hong sim in, mawhna hong bawl in, tua khit tak Pasian a biakpiak nadinga Shiloh ah va pai nawn loin, koi tengah hong biakpiakna hong pia hiam cih leh, dena Araunah i lo hong lei in, tua munah biakpiakna hong pia in. Tua khit takteh amah a si ding hi ta, a sih ding takteh Solomon kiangah vaikhak in ah, in biakinnpi hong lam in, bang hang hiam cih leh Pasian i omna buk pen, Pasian i omna, Pasian thuciam singkuang pen bukno khat tawh om lel in, om lel ahih takteh bangmah leh ama ading biakinnpi lam ning ci-in, ahi hang Pasian in amah lamkhuan pia loin Solomon in hong lam ci uh. In Solomon in hong lam takteh Solomon biakinnpi pen hih dan ahi ve, a lam dan. Hoih mahmah mate, na sau na veva kei. Solomon biakinnpi a lam pen hoih mahmah. In tua hi in ah Egypt gam pan a paikhiat zo kum 480 a cinna, Solomon kumpi a suah zawh kum li a cinna biakinnpi lam kipan hi ci. Bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, hehpihna tawh hong mitsai ve leh. Ok. Hehpihna tawh hih na ciamteh vo. Oh. David in Ornan ancilna leitang a leina mun, Abraham in a tapa Isaac Pasian a piakna munah bang kilam? Biakinnpi kilam hi. Pasian in Abraham tungah Isaac hong pia in, tua tengah, tua tengah, tua tengah ci-in ah sawl hi ven maw, Horeb mual tungah Isaac va pia ci o. Tua a mun pen, tua mun lian ma-ah kuan biakpiakna hong pia? David in biakpiakna hong pia. In David in hong pia in, Solomon in biakinnpi hong lamte koi tengah hong lam leuleu? Tua lian ma-ah biakinnpi hong lam. Ok. Na man theihna vok guai. Mun bangzah zang Pasian in? Mun khat bek zang. Leitungah Pasian in pawlpi bangzah a nei tam? Ha? Khat bek nei hi. Amen. Kong proof nai ve. Leitungah Pasian in pawlpi khat bek a neihna kong proof nai ve hi. I tel thei nak guai. Pasian biakinnpi koi lai-ah kilam? Jerusalem a biakinnpi koi lai a kilam? Abraham in a tapa a piak nading munah Jerusalem a kilam. David in biakpiakna a piakna munah biakinnpi kilam. Tua ahih manin Pasian in Jesu lo lampi dang a neih loh bangmah in Pasian in amah biakpiak nadingin pawlpi khat bek nei hi. Amen. Tua pawlpi khat pen Jesu tungah a kilam pawlpi hi a, kei updan le kei teldan ah Seventh Day Adventist pawlpi hi. Amen. Tua ahih manin Seventh Day Adventist pawlpi ka hih pen angtang mahmah hi. Khatvei mi khat in hong phat maw, hong khaneh maw, koici dan maw thei lo. Sia Mang, nang pen a taktakin Seventh Day na hih kamsia lua teh hong ci ahi ve. Seventh Day lo khat hi zenzen lecin Zomi sungah minthang mahmah ding hi teh hong ci ahi ve. Zong hi kha thei, bang hang hiam cih leh tua amau a mipi tam limlim ahih ciang a la siam leh zong minthang baih e, na pawl Seventh Day te bang minthang ding haksa mahmah e. Tua ni la siam tam mahmah e. Seventh Day la siam khat pen minthan ding haksa mahmah, bang hang, i pawlpi pen neu ahih ciang a. Ai na. En, amau a thugente zong a ngai taktak leng ei sang siam zaw veve uh e. Mate, a hiang minthang baih zaw uh ci ni. Tua hi ciang aman, Sia Mang, Seventh Day na hih pen hamsia mahmah teh. A zenzen in tuiphum khat, AG khat hi leh hih sang na minthang zaw ding hi hong ci ahi ve. No. Leitungah minthanna i deih ahi kei a, Pasian mi i hih pen hampha zaw hi hang. Amen. Tunin Pasian pawlpi sungah i omna lung, i om lungdam huai hi. Tanglai in Pasian in biakinn khat na nei a, pawlpi khat na nei hi. Tua pen Jerusalem ah na phut hi. Amen. Tua ahih manin Jerusalem ah Topa Jesu hong suak in, hong si in a kahtoh khit takteh a zumpi uh nungzuipite in, ai na, nungzuipite, Peter-te, Johan-te a kipan, Paul-te a kipan, tua hun in ah biakpiak nading le pawlpi i head center ding koi lai ah na koih uh? Jerusalem ah na koih hi. Amen. Jerusalem na koih. Tua pen Topa paizia hi ve. Topa paizia. In Topa Jesu hong sih tak ciangin koi lai ah hong si? Jerusalem ah hong si lo ia. Biakinnpi gei ah hong si ahi ve. Biakinnpi tawh kigamla lo hi. I tel theihna. Tua ahih manin Pasian i hotkhiatna la a paizia pen lamdang mahmah hi ve aw. Hong gen to lai ni maw. In tua khempeuh in bang limcing, tua biakbuk ahi zongin, biakna tau ahi zongin, biakbuk ahi zongin, Solomon biakinnpi hi mah taleh, tua in bang limcing? Calvary hi. Amau in a center a biakpiakna bulpi pen Jesu mah ahi hi. Okay. Tun ei, koi teng tung ta hiam cih leh, hia pana i pat toto, i pat toto. Singlamteh tung ta, a hun in ah AD 31 tung ta, Topa Jesu hong si ta. Topa Jesu hong sih khit takteh bang hi lai? Ena, en to lai ni maw. En hih teng khit i et kik ciang mawh nei khempeuh mawhmaina i ngah nading Calvary ah i ciah kul hi. Pasian a bia mi khempeuh in Calvary mual ah i ciah kik kul hi. Leitung pan hong kikhaito tak ciangin bangci, mi khempeuh ka kiangah ka kaikhawm ding hi. AD khit a te hi taleh AD ma a khempeuh ka kiangah a vekin ka kaituah ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in a cih tua hi ve. Calvary mual ah kei ka sih ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kai ding hi. Leitung piancil pana mi khempeuh zong Calvary ah aman kai e. Ai na, in singlamteh khit a khempeuh ei zong aman koi lai ah hong kai kik, singlamteh mah a vekpi ah hong ciah kik uh, a vekpi ah hong gawmkhawm hi. Tua ahih manin tuni in nang le kei hotkhiatna i ngah nadingin Jesu lo min dang om lo hi. Sawltak a lian 4 sungah bang ci, vantung leinuai-ah Jesu lo eite in hotkhiatna i ngah nadingin bang min dang khat zong om lo hi. Jesu lo min dang om lo hi. Amen. I telsiam diam? Tua ahih manin Seventh Day Adventist a diakdiakin a dang leitung bup gen kei ni. Zomi sungah Seventh Day Adventist tampi takte, taisai ing khuel lo pa, no na pa khak uh leh hong maisak unla. Seventh Day Adventist sungah pawlkhatte, a siate khatvei bang, khua khatah ci mai ni, ko effort bawl e, khatvei khua khatah effort bawl in ah, effort ka bawl uh leh sa hong kigawh e. Sa hong kigawh tak ciangah ko a siate a sia lo tawh an ne zihziah, tukhawm zihziah, tua pen pawl dang khatin hong muh tak ciangah ka laisai thupi hong sa lua hi ta. Ko ka pawlpi mite uh hi leh maw, ka siate uh a tuama an pia in, a sin a lung tawh a tuama a sungkua teng a tuama huansak in, a sia teng in, a mawtaw tanglai-a siampite dana a lim teng ne in, tua lo mipi in tua leilaka tulianga an ne in, tun Seven Day siate mahmah a mipi tawh bang tawh hi cia leilaka an ne khawm tua mahmah thupi sa ing tu ci, tua tawh Seven Day hong suak. Mate, pawlkhatte leuleu a Jesu mu kha lo. Lai Siangtho ka simsim le ci, Sunday a kicihna teng ciamteh kei sagih khawng mu. Sabbath a kicihna pen a ciamteh le balasa uh dim khat mu. Tua tak ciangah Sabbath man zaw hi ci, Sabbath Seven Day hong suak. Tuni-in Seven Day Adventist te in i kisap Sabbath hi lo. I kisap bang kisam? Jesu kisam hi hang. Amen. Jesu le Sabbath kikhen thei lo. Man hi. Thukham le Jesu kikhen thei lo. Pasian le phaya le taya kikhen thei lo. Kawlpau a theite a dingin maw? Aina, Kawlpau thei bangzah om hiam thei lo. Kawlpau a theite a dingin phaya le taya kikhen thei lo. Mate, tua bangmah in Pasian le Pasian thukham kikhen thei lo. A Pasian na san le a thukham zong na khan, na san a kul e. Tua pen Adventist line i pai dan. Okay. Tua ahih manin tuni in ah na heh kei unla, ka bila hong kigen khat hong gen ning aw. Kei zong Malaysia pai nuam ka cih leh Seven Day a tui na kiphum aw hong kici ahih cianga kei zong kiphum pah. Tua tak cianga Malaysia pai. Malaysia pan tun America hong tung, kisik bel kisik sam keng e. Na za ngei na ua tua khawng? Na za ngei na ua? Za ngei lo maw, hampha siute? Kei Malaysia pai nuam hi veng aw. Malaysia na pai nop le Seven Day a tui na kiphum aw. En kei zong Malaysia pai nuam ka hih cianga Seven Day ah tui na kiphum pah in maw. En Malaysia tungin, Malaysia pan America hong tungin bel kisik bel kisik tuan sam keng e. Cin a min bel Seven Day hi in a hiang Seven Day vet lo. Seven Day pen mix up hi ta i vek a. Ka gen nopna tel un a. I vekpi a mix up. Mix up. Ei pau bang ei ta. Kitok nawi gawp ta. Mata. I vekpi a kitok nawi gawp ta. A piangthak e, piangthak lo e zong thei nawn lo. A bang pen man hiam, man lo hiam zong thei lo. A ut tengin zatep, a ut tengin zu dawn, a ut teng kunza haisang. In kei bang ka biakinn a kunza haisa a lawmte hong kikhawm mawk ai cia. Guai hehpihna tawh hih pen Seven Day biakinn hi in a, na kunzate na mawk siat kei vo. Hi zen ahi ve. A zaw zen. Zukham hang kitom loh phadawm lai biakinn sungah. Tua hi takteh tuni in ah tua Jesu i pawlpi in kisam hi. Amen. Tua Jesu kisam hi hang. Jesu itna in hong lawn ding kisam hi. Tuni in tanglai-ate in Jesu tungah kinga in ah Abraham-te, Noah-te, David-te in ah upna tawh Jesu tungah a kingak bangmah in tuni in ah Calvary ah i vekpi in ciah kik dingin Topa in hong sam hi. Amen. In a nungtolh Israel aw, hong ciah kik in. Nang tungah ka hehna teng ka beisak ding hi, ka heh nawn kei ding hi, bang hang hiam cih leh keimah in bangci hehpihna tawh a dimpa ka hi hi. Tuni in Jesu kisam hi hang. In good news khat. Dena Sia Thu Mung in, Sia nang thugen ding a hong pai na hih teh na ut tanvei gen in hong ci in, tua pen AG khawngten hih pawlpi pana hauhna khawng a hawm tak cianga, mipite in upna tawh ka la hi a cih dana ken zong la pah lian e tua pen. Sia Thu Mung in ut tanvei thugen thei a cih pen ken zong na la pah lian e. Tun zong zang ding dan kai ve. Ngate. Ok. Tuni in Adventist-te David tung panin ah tengkhansa la ni. David i khelhna bang hi mawk hi hiam? Bang hanga David hanga mi a 30,000 banga si hiam? In David khelhna bang hiam? En ni. In David bangin Topa kiangah ciah kik dingin kihanthawn nuam hiam? David khelhna. David in mawhna hong bawl in tua hehpihna tawh mai Friday maw, huai khat teh Bathsheba tangthu a pat pan a tawp dong gen ding hing. Tun hong gen nai lo ding. Bathsheba tangthu a pat pan a tawp dong tangthu gen a hong gen ngiat ding hi ngei. In tua panin tengkhansa i lak theih ding. In Bathsheba i cih pen David tawh a mawhnu hi ven maw. Amah tangthu, a pianzia, a nu a pa kua hi a, amah a bangci dan hiam cih amah tangthu a vek a hong gen ding. In tua bel nung lamah ci ni. In David a mawhna hi lai-ah. In David teel ding Pasian in thu thum pia e. David a mawh takteh teel in ci mawk. Nang tung le na gamah kialpi kum bangzah? Kum 7. A nihna bang? Na galte mai-ah kha 3 sung galtai ding. A nihna. A thumna bang? Na gam sungah ni 3 sung pulnatna. Hih teng teel in ci mawk. Nang hi lecin bang na teel tam? Aizawl pai in ah, Aizawl pai in ah, a Mizo ten ah, Kawlgam pana hi maw hi lo sittel nuam ahih ciangah ar ti rawh. Amah zong cih theih ngap lo uh ahih ciangah, ai, vok ka ti duh zawk a cih dan a. I teel ding om lopi a hi. I teel ding om lopi maw taw, ai na, nang tungah na gamlah kum 7 teel ding om lo. Na galte mai-ah kha 3 sung teel ding om lo. Ni 3 sung pulnatna maw, Covid hi lo, Covid bek zong buai mahmah. Covid a cina mi bangzah om? Covid natna a ngah a cina bangzah om ei lakah? Hampha si uh teh. Hampha zen si uh teh. Kei kal 3 sung sitset Covid a ka cina. Nih vei sitset emergency si dek a kipuak. A nungta liailiai vek kai ve. Kinak gim hi ven. Khua kiphawk milmial bek, kitang thei lo, i husam kei kitomtom mai. Hampha lua uh teh tua thuak kha lo maw. En, i teel ding om vet lo. A yang a sawtnate David in bang ci? Topa khut sungah hong puksak in ci. Topa nangma deih dan hi hen a cih takteh Pasian mai-ah mawhna hong thum in ah. Ok. Ni 3 sungin ah, tua ni 3 sungin ah mi bangzah si cia le guai, hehpihna tawh en sin vua le, tul bangzah le, 70,000 hi zen ei. David in mawhna hong bawl ziau, mawhna hong bawl ziau Pasian heh inah thu thum hong teelsak lakah aman khat a teel takteh, pulnatna hong teel inah hong teel takteh, mi bangzah 70,000 hong si hi. Kei ka mawh hi, ka gitloh gamtat khin hi, ahi zongin hih thute hang, hih thute in bang hih kha, hih tuute in bang hih kha ahi hiam? Kong thum, kong thum hi, kei le ka pa innkuan tungah bek hong tungsak in, David in thu ngen. A bang dia hih gam mite tungah hih natna tungsak mawk na hiam? Hih tuute in bangmah thei lopi, a mawh kei mah hing. A mawh kei hing Topa aw, kei le ka innkuan, ka innkuan sungah hih mawhna hang tungsak in ci thu ngen maw? En tua khit takteh bang hi hiam? Dena i gen, biakpiakna hong pia, biakpiakna hong pia, bawng hong lei in, bawng tawh biakpiakna hong pia in, tua bawng pen Pasian limcing, mate Topa Jesu limcing mah hi in, ama zong a mawhna khempeuh a dan teng a tuah takteh kua kiangah hong pai? Jesu kiang mah hong pai. Jesu kiang mah mawhna teng hong sut in, Pasian in a mawhna khempeuh hong maisak hi. In hih lai-ah David in, David i khelhkhakna bang hi mawk hiam? A galkapte sim lel a hiang. Hih lai-ah bang hanga sim hiam cih thupi. A khatna ah gamdang kumpite huzapna tawh gamdang kumpite bangin gam uk ding ut hi ci. Amah a uk pen Pasian, amah sathau a nilh pen Pasian, aman tua mangngilh ta in, amah pen lian kisa ta, amah pen kumpi hong kipat a, amah mi bangzah tawh hong kipan? Mi 300 tawh hong kipan ahi ve, hi lo hia? Aina, mi 300 lel tawh kumpi hong kipan khat pen tun a teng loma hong hauh takteh, galkap hong neih takteh, a gam hong liat takteh, amah zong leitung hauhna, leitung liatna, leitung dan mah hong lut nuam, leitung kumpi dan mah hong pai nuam hi ci. Gamdang kumpite sangin lianzaw, hauzaw ahihna, a galkap hauhna tawh aman lak nuam hi ci. Pasian piak thupha le gualzawhna hangin amah mah kiliatsakna le kiphatsakna hong nei hi. In mipite in Pasian tungah kingak ding sangin galkap hauhna, galkap liatna, kumpite tungah kinga zaw ding lampi hi. In hih teng ahih ciangah Pasian in deih loin pulnatna na tungsak hi. Ai le guai, tuni-in ah leitungah mi tampi takte i mawhna hi hi. Kamsang nun bang na ci hiam cih leh Testimony volume 4 laimai 43na ah, hun nunungah Pasian mite omdan pen hih dan hi. I vekpi in i sim deh a kimu thei a guai, cim leng kilawm. Leitung pianzia, one, two, three. Ok. David i khelhkhakna tua hi ve. Amah zong leitung kumpite dana hong hau hong liat takteh Pasian ading sanga a leitung lamah hong kihei ta. Tuni-in Adventist-te u le nau sanggamte aw, leitung i luah nading hi lo hi. Leitung i luah ding hi lo hi. Pasian a khatna a koih thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. America ut mahmah ding hi uh teh, kei zong ut hing. Ahi hang Topan ka thungetna hong dawng lo hi. Kei America ka pai dingin thi pauh dingin, America ka pai dingin ah DV tawh a pai kai ve. Zangkong pana leng hing. DV hi in ah, in tua lai-ah ken Pasian kiang bang ngen ka hiam cih leh, Topa kei teel ding hi leh, kei teel ding hi leh DV ka pauh sang teng 300 deih zaw ing ka ci ahi ve. Ahi hang tua bel kei geel hi lo maw. Kei geelna hi lo, Topa geelsak in, Topa in hong paisak ci ni. Ahi hang America i tun teh, America i tun ma maw, kuamah na gen kei la, ei teng bek zak ding hong gen ning maw. America i pai ma en Mangkangte a pil ding sa. Na hai ui ve. Hai memam mahmah uh. A gol dong nak, a pil dong khang leu nak gol mahmah ding uh. A theih khat bek uh thei zen ahi ve. Siavuanpi bang hi kei. Siam mahmah specialist. An huan thei lo. Hi zen ahi ve. Mei tawh dan thei lo. Kuang sawp na leng sawp thei lo zen hi ve. A theih khat bek uh thei. Ei bel a veka thei hi zen mate. Ei bel a Zomite bang kumpi bang kihi le kumpi zong sem thei mai ve ni aw i siamna. Na khempeuh a hih thei e. Mate. Ei bel bet zong, mate bet zong, na khempeuh hih thei. Mangkangte hai hem ham mahmah uh. An na leng huan thei lo. A hai dan uh. Tun hiah sun ciang an ne ding hi veng maw. Buh tawh meh tawh lui ding hi ve cin. Buh tawh meh tawh lui ding hi ve cin. Hong pai dingin Mangkang khat sam leu cin. Koi ne masa ding ka hiam hong ci den dei ve. A hai dan uh. A taktak e. America khawng i pai ma en a Mangkang khempeuh a pil kei ding i sak leh. En i muh sunsun teng bel a pil teng khawng a mu kha bek hi in. A haite na hai mahmah. An ne leu lah, ei bang buh le meh an ne ding pen, i buh tawh meh tawh cia tok khawm in ne. Amau tua hi lo, buh le meh pia lecin, a buh bekbek hong ne, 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 ne dingin, a bei ciangah a meh hong hawp ding uh. Mangkangte hai dan hi zen e. America hi taleh, hih teng hi taleh, Pasian thu um mi khempeuh koi lam a puk mang ta hiam cih leh leitung hauhna a puk mang ta hiam? Pasian pen a khatna tang nawn loin a nihna tang ta hi. Amen. Tua bang nuntakna sung panin ah ciah kikin Pasian khatna ah koih thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. America bek panin ah vantung kidawn thei lo hi. Malaysia pan zong vantung kipai thei hi. Topa i sung kum tak ciangin America teng la lo ding hi. Kuala Lumpur te zong la ding hi. Kawlgamte zong la ding hi. Hi lo hia? Leitung kiu li pan mi khempeuh la ding hi. America te bek la zenzen lo ding hi. Hia ni takteh vantung i tunteh khatvei siamangpi na gen man maw man lo cih khat vantung i tunteh i kikup ding khat kong gen dia. Vantung i tunteh America pan sang Kawlgam panate le hih Malaysia te khawng vantung a tamzaw mai ve ni aw. America Zomite pen maw, a diakdiak a, American Zomi Adventist te pen a tawtolh zong hi nawn kei vaw, a nungtolh zong hi nawn kei vaw, a lehtai hi ta ve. A lehtai hi ta mai. Sabbath ni susi zial, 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 zial in ah. A tua pen Sabbath ni ah bang dia na sem ci leng, hih ka hauh nang ka let nang lah hi lo, ka zi ka ta vak nang a Sabbath ni a nasem Pasian in hong mawhsak kei inteh peuh ci ziauziau mawkmawk. Bang ci lai, no siate khawng in thu gengen in Sabbath ni in, Sabbath ni na sem kei un, hoih tak tang un ci-in, a bang hiam ko Sabbath ni a na semsemte le Sabbath ni a kikhawmkhawmte i dikna a kilamdanna bang hiam hong ci ta zen uh hi ve. A nungtolh hi nawn lo, tua pen a lehtai. Ei lakah a lehtai bangzah om? Hehpihna tawh a puan bong tep pan na kai kik un la. A lehtaite maw? Hi lo hia? A lehtai om le kikai kik ding hia ngei guai tun. Ok? A nungtolh a om le hun nunung takte Adventist mi tampi takte koi lai-ah nungtolh ding, bangah nungtolh ding? Leitung hauhna nopsakna sungah nungtolh ding hi. Pasian pen khatna hi nawn lo dinga bangah a nihna kikoih ding hi. Tunin hong pai mi khempeuh khuaphawkna Topa in hong pia henla, aw, tuni ka nuntakna Topa a nambat khat a koih mah ka hiam? Ka nuntakna Topa a ding a pia mah ka hiam? Topa a dingah a nungta mah ka hiam cih a kisittel tek den Topa in thupha hong pia ta hen. En, Laimai 45 na bang ci hiam cih leh, Leitung vai lunglutna in bang hi cia le Satan hong lut nadinga kongpi honna hi ci zen ahi ve. Leitung hauhnopna, minthan nopna, liatnopna, mate, aina, in, kei bang, USA pan hong pai hi na, a hau ding nong sak va le hau vet lo. Siate lakah a zawng pen hi zen kai ve. Zomi Adventist siate lakah a zawng pen, ka pilna zong a niam pen, bangmah nei lo, ka inn uh bawngbuk tawh a kibang e. Hong en le cin bawngbuk hi ziau. Bawngbuk tawh a kibang lel hi. Leitung vai hauhnopna, liatnopna, lungsim na neih leh tua pen Satan hong lut nadinga kongkhak zaipi taka a honsak hi teh ci zen ahi ve guai. A telsiam din Topan thupha hong pia hen aw. Tuni tua kongkhak khak ni aw. Mate, tua kongkhak khak ni. Leitung sangin vantung a lunggulh zaw dingin a kihanthawn nuam hi hang. Ei le ei ki-itna, kiphatsakna, hauhnop luatna, midangte sang tungtuan nopna lungsim i neih ciangin bang ci cia le guai? Khatvei lai. Khatvei lai, ken hong sim dingin no a tawpna hong sim ding. Ei le ei ki-itna, kiphatsakna, hauhnop luatna, midangte sang tungtuan nopna lungsim i neih ciangin. Ok, tua le, tu laitak dawimangpa hia bang tu le a nui he ha zen tam. Nang hangin dawimangpa a lungkim khawng a suak tam? Mate, na ci uh na. Innkuan sungah business bekbek tawh buai a thu zong ngen man lote aw. Sim leuleu ni, tua i omna khan a guai hia, i pawlpi sungah i om kha hia. Sum le pai tawh, business tawh bek buai a inn sungah thu ngen man lo i om kha na. Sim ni a, ken tua teng hong sim ding, no a dang teng sim ding. Innkuan sungah business bekbek tawh buai a thu zong ngen man lote aw, bang ci? Na tate uh sisan kuate tungah kisik ding? Nu le pate tungah kisik ding hi. Ngeu zen ahi ve. Tua pen a man e. Jesu in a sisan a buaksa hi ven, tua pen en thupi simsak lo hi ve hang. Aman a nuntakna a piaksa hi ven, aman en thudon lo hi ve hang. Hi lo hia? Aman a nuntakna pia a tawntung i ngah nadinga aman hong huai khin, hong zol khin napi in en thudon lo hi ve hang. Aman hun khat teng sik kik ding e. Koi hiah ka sisan man koi hiah hong ci kik ding hi. Ok. Dena pen pate aw hi se ven maw. Dena a tawpna, na tate uh sisan kuate tungah? Pate tungah hong kisik ding. Ok, tun a zomah kuate? Nute aw, sim leuleu dih ni guai. Nute aw, sum le pai na deih luat leh leitung pasian in thakhatin na vangliatna tawh na mit uh hong mangsak, hong mittawsak ta ahi hi. Na zonsa neihsate mei lianpi in hong katsak lel ding hi. Sunkal zankalin mei lianpi in hong kat ding i mai-ah om hi. Hiah na buaina vua, ko kiangah ka buaina khat hong gen si. Thusim vive mai vua, tuni a kong gen pen. Nupite phone toktok i cih leh bang hi mawk hiam? Nik le puan zong hi mawk ahi ve. Nik le puan zong tua lai, tua puan, tua ci den kei. Credit card tawh na lei den kei kha, kha bei cianga tua credit card kiloh tawm, a lei lam kithei lo, a thohpi ang tung letlat. Hi a koi pan, hi ta hi ve. A tunte bel hong kisel thei nawn lo sa mai cia. A lei lam bel, a lei sim hi a tunte a thoh ang tung ta. Hi koi pan. Mate. En, hiah, nute aw, sum le pai deih luatna leitung pasian in, i neih ciang leitung pasian in bangci, i mit hong mangsak hi. I neihsa, i lamsa. No hiah, no hiah puan bangzah na nei uh tam thei lo. Ko lamahte, Tununga inn khat kizuak inah, hiah Thanglek, U Hau Vung naute maw, Zaideihte in a inn lei nuam ahih tak cianga, Pu Mang aw, no lamah inn khat hong zonsak in ci. Ka va zon leh, papi khat a inn ah, aman mawtaw piaingka bekbek sagih na nei. Inn hi cia ding mahmah khat lamin tua sungah mawtaw teng koih zihziah. Piaingka sagih nei inah, a tuan mawkmawk mawtaw zong honpi khat om lai. In aman hih teng khempeuh hi ka zuak ding ciang hong laklak, hong laklak ahih tak cianga, in tuate a inn sung hong lutpih inah, a puan koihna hong lutpih. A puan koihna hong lutpih in ka lut phei leh jean pant bekbek na om zeizai kei. Tua pen mi khat bekbek. A bang zen hih pan jean pant bangzah nei ei a cia ka sim le 30 pha. A zazen. Ni khat khat teng le jean pant bekbek, ni khat khat teng le, kha khat teng le a jean pant bei nai lo dih zen ei. Mate. Na zonsa, na neihsa uh meipi in hong katsak lel ding hi. Ok, tun Carrefour meikangah Menta hau mahmah, Menta mi hau mahmahte inn zong bei ziau. Ok, Menta mi minthang mahmah ka ve, hoih ka sak mahmah khat om ei ve, a min pen Mandy Moore. Tua nu inn zong bei. Tua khit tak ciang, The Passion of Christ a zaihpa Mel Gibson a inn zong a veka bei. A veka bei hi le lai ve. Mel Gibson na thei uh hia, Menta maw? Tua Topa Jesu ka a kizaihpa. Ok. Leitung hauhna i cih pen themvei sung bei lel ding hi. David zong tua tawh na buai kha e. In Pasian it lua mahmah ahih tak cianga, Pasian it lua mahmah ahih tak cianga na vik inah siatna hong tun takte amah kiphawk kik in Topa kiang hong ciah kik. Ei tua i tuah ma in Topa kiang ciah kik ding hi hang. Amen. Leitung deihna khempeuh a suah zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Leitung hauhnopna i cih pen themvei sung bek hi. Minthanna i cih zong themvei sung bek hi. Pasian in hong tawisan ciang bekin minthanna kip hi. Maw, Jesu lo tawh minthanna zong kip kei. Jesu lo tawh hauhna zong kip tuan kei. Jesu lo tawh i nuntak nading bangmah om kei. Hun nununga Pasian mite kiatna in tangval mihaupa bangin leitungah zong hau nuam, vantung gamah zong hau nuam cih hi. Ka banna, ka khialhkhak leng maisak vo guai hi. Tulaitak Adventist te Christian bup i hi zongin, kei ka hi zongin, ka kim ka pam a i et takteh i buaina pen bang hiam cih leh a leitung a la hau nuam, vantung la lut nuam. Tua hi lo hia i buaipih? Leitung nusia ning in vantung pai ning a ci bangzah om peuhmah hi a le. A hau nuam a, a hau nuam a, a hau nuam a, hih lam mah a pai hi lo maw ei? Hi lo maw? Nopsakna mah a deih zong a hau nuam mah ahi. I piahtana pen bang, i buaina pen bang hiam? A leitung a la hau nuam, a vantung la tung nuam. Tua hi takteh mihaupa kiang Topa Jesu in bang ci? Na kisap khat om lai hi ci. Hi lo hia? Tua hi teh tuni i kisap bang? Leitung bel ka nusiat ding hi, vantung bek. A ci zo dingin Topa in thupha hong pia hen aw. Leitung a la hau nuam, vantung la tung nuam kingah lo. Topa in bang ci a le, mi khat in to nihna sem thei lo hi, sem zo lo hi. Vantung na teel le teel inla, leitung na teel le teel in. Amen. Tua ciang la amen kiza nawn lo. Mi khempeuh hau ding ci leng la amen ngak ngaih mahmah. Vantung teel ni ci leng la amen kiza lo. Pum nang in tentan piapia in a man tak cianga, guai bang cisa a cih leh nupi khat in bangmah cisa lo. Tua dan khat i bat khak ding maw? Tuni-in ah David in leitung lah hau nuam, Pasian lah a deih takteh Pasian in no na leitung khempeuh nusia in, keimah hing nang hong neipa. Na mailam nuntakna khempeuh a len keimah hing a ci hi. Tuni inah leitung khempeuh nusia inla Pasian masak photphot lecin Pasian in na tangsap khempeuh hong pia ding hi. Amen. Topa a masak zo tek din Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In tun nai bangzah sat ta hiam cih thei keng in, ahi zongin na maitang uh kong et takteh tua zah ci phot ni. Mate. Na maitang uh kong et takteh tua zah ci phot ni. In zing nitak, thai nitak ciang zong om lai ahih teh maw. In Topan tuni inah leitung hauhna zong, vantung hauhna zong cih tawh i kalsuan leh Topa khahsuah kha ding hi hang. Ahi zongin good news khat om. Tua pen bang, Jesu na mat masak nak leh leitung zong Topa in hong pia thei hi. Amen. Leitung na masak leh Jesu khahsuah ding cina. Jesu na mat masak leh leitung zong Topa in hong pia thei hi. Tua ahih manin tuni-in Topa teel ding hi hang. Amen. Calvary ah a ciah kik tek din Topa in thupha hong pia ta hen.